Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Регина Кубайкина. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӳлмери ылтӑн пӗрчӗ республикӑри тӑватӑ тӑрӑхра вырма пуҫланнӑ. Хӑтлӑх кӗртмелле, экологи ыйтӑвӗпе ӗҫлемелле, нумай проект пурнӑҫламалла. Ыйту чылай. Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Апикасси ращи тата шкул бульварӗ илемленнӗ. Ҫак ӗҫ пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула хутлӑхӗ наци проекчӗпе пурнӑҫланать. Паян Чӑваш Енре пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Халӑхпа тӗл пулма республикӑри тӗрлӗ шайри влаҫ органӗсенче ӗҫлекенсем ҫула тухрӗҫ. Кун йӗркинче тӑракан ыйтусене сӳтсе яврӗҫ мӗнпур муниципалитетра. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнче пурӑнакансемпе республикӑри цифра аталанӑвӗн информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Михаил Степанов тӗл пулчӗ. Информаци кунӗнче темиҫе ыйтӑва уҫӑмлатрӗҫ. Хула тата муниципалитет округӗсенче нумай хваттерлӗ ҫуртсен территорийӗсене хӑтлӑх кӗртесси, муниципалитетсем хушшинчи тӑтӑш ҫӳрекен маршрутсене йӗркелесси тата ытти те. Ҫӗрпӳсем хаҫат-журналпа тачӑ ҫыхӑнура. Ку тӑрӑхри издательство ҫурчӗн туслӑ йышӗпе тӗл пулчӗ республикӑри информаци политикин министрӗ Пӗрлехи информаци кунӗнче. Ҫынсем юлашки вӑхӑтра хӑйсем пурӑнакан вырӑнти экологи лару-тӑрӑвӗпе кӑсӑкланни, тирпей-хӑтлӑх кӗртме пулӑшу ытларах сӗнни сисӗнет. Михаил Владимирович ку тӑрӑхри хуҫалӑхра ӗҫлекенсемпе те тӗл пулчӗ. Хуҫалӑх тилхепине вунӑ ҫул ытла тытса пыракан Сергей Порфирьева шӑтӑк-путӑклӑ ҫул тата ҫутӑ ҫитменни пӑшӑрхантарать иккен. Паянхи тӗлпулу питӗ кирлӗ пулчӗ. Ӗҫлекен ҫынсем кӗртсе хӑйсен вопросӗсене задавать турӗҫ хӑрамасӑрах. Мӗнле калама, уҫӑ диалог пулчӗ. Уйрӑм хушма хуҫалӑхра ӗҫлеме тӑрӑшакансене патшалӑх тӗрлӗ енлӗ аталанма майсем туса парать. Михайловка ялӗнчи Борисовсем социаллӑ контрактпа усӑ курнӑ. 2021 ҫулта эпир соцконтракт ҫыртӑмӑр. Ҫак соцконтрактпа эпир ҫӗр ҫырли ӳстерме шутларӑмӑр. Соцконтракт поддержкипе эпир трактор тата ҫӗр ҫырли калчи илтӗмӗр. Халӗ пирӗн ҫӗр ҫырли теплицӑра та тата уҫӑ ҫӗртре те ӳсет. Малашне те эпир ҫак ӗҫе аталантарса пырасшӑн. Тата хӑмла ҫырли ӳстерме шут пур-ха пирӗн. Хӑтлӑх тирпейлӗх ыйтӑвӗ ҫӗрпӳсемшӗн тимлӗхре. Никитин урамӗнчи иккӗмӗш ҫурт лапамӗ юлашки вӑхӑтра тӗпрен улшӑннӑ. Ой, питӗ лайӑх. Кунта асфальт ҫинче шыв тӑратчӗ, скамейкӑсем ҫукчӗ. Питӗ лайӑх ачасем те выляҫҫӗ, хӑвӑр кураттӑр-ха. Тротуарсене мӗн турӗҫ, этот, стоянка турӗҫ пирӗн ҫакӑнта. Машинсем питӗ халь уже лайӑх хумашкӑн, а то этот мӗнсем ҫинче, ҫерем ҫинче ларатчӗҫ, стоянка пулман. Тирпей-илем кӗртес ӗҫ наци проекчӗпе пурнӑҫланать. Тӗп вырӑнта – ҫынсен пурнӑҫне лайӑхлатасси. Кӑҫал Ҫӗрпӳ хулинче 12 объект юсатпӑр. Ӑна валли 56 миллион уйӑрса панӑ. Паянхи куна ҫиччӗ объектра ӗҫсем вӗҫленчӗ. Ҫӗрпӳре пурӑнакан халӑх вырӑнти ыйтусене тӗл пулура тапратрӗ, хӑйсене мӗн пӑшӑрхантарнине уҫӑмлатрӗ. Ҫакӑн пек тӗл пулусем тухӑҫлӑ та усӑллӑ пуласса шанаҫҫӗ влаҫра тӑрӑшакансем те. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчен республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Милена Алексеева, Николай Скворцов. Регионти пур муниципалитетрах пӗрлехи информаци кунӗ иртрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисен ыйтӑвӗсене Чӑваш Республикин финанс министрӗ Михаил Ноздряков хуравларӗ. Тӗлпулу Ҫӗнӗ Шупашкар сыватмӑшӗнче тата медицина центрӗнче иртрӗ. Пӗрлехи информаци кунӗн тӗп ыйтӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ. Ҫул юсавӗ, вырӑнти тирпей-илем ӗҫӗсем, ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пирки ытларах кӑсӑклантарать. Советски урамӗнчи юсав хӑҫан пӗтет-ши? Шупашкара ҫӳрекен троллейбуссене автобуссемпе улӑштарӗҫ-ши? Воин-интернационалистсен урамӗнчи ҫул юсавӗ хӑш тапхӑрта-ши? Пӗрлехи информаци кунӗ Ҫӗнӗ Шупашкар ҫыннисене шухӑшлаттаракан ыйтусен хуравӗсене илме пулӑшрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова. Шупашкарта Опикасси ращине тата шкул бульварӗн сӑн-сӑпатне тӗпрен улӑштарнӑ. Тирпей-илем кӗртес ӗҫ пурӑнмалли ҫурт-йӗр тата хула хутлӑхӗ наци проекчӗпе пурнӑҫланать. Улшӑнусемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна тухса паллашрӗ. Тирпей-илем кӳмелли объектсене хӑтлӑлатма 170 миллион укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Хальхи вӑхӑтра шкул бульварӗнче проектри ӗҫсен 50 процентне пурнӑҫланӑ. Контрактпа килӗшӳллӗн кунта тротуарсемпе иртсе ҫӳремелли ҫулсен тытӑмӗ пулӗ. Шыв юхтармалли канавсен тытӑмӗн хатӗрӗсене йӗркелӗҫ тата ача-пӑча, спорт лапамӗсем, канакансем валли сакӑсемпе ҫӳп-ҫап пӑрахмалли ятарлӑ вырӑнсем, ҫутӑпа видео ӳкерекен сеть пулӗ. Тавралӑха хурӑнсемпе, улмуҫҫисемпе тата ытти йывӑҫсемпе илемлетесшӗн. Кунта уҫӑлса ҫӳрекенсем валли урамри библиотека пулӗ. Ҫынсем хӑйсен кӗнекине хӑварса вулас текеннипе улӑштармалли лапам та йӗркелеҫҫӗ. Шкул бульварӗнчи тӗп ӗҫсене хулан ҫуралнӑ кунӗ тӗлне вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Палӑртмалла, Шупашкар ҫыннисем шкул бульварне хӑтлӑх кӗртмелли концепцие хӑйсем сӗнӳсем кӗртнӗ. Кирлӗ, конечно, питӗ кирлӗ. Кунта ведь ваттисем тухса ҫӳретпӗр, вӑрмана та каятпӑр. Опикасси районӗнчи тӗп ӗҫсене те авӑн уйӑхӗ тӗлне вӗҫлемелле. Ку объектри ӗҫсене виҫҫӗмӗш тапхӑрта ҫитес ҫул пурнӑҫа кӗртӗҫ. Кунта та проектра пӑхса хӑварнӑ ача-пӑча тата спорт лапамӗсене ҫӗклесси, уҫӑлса ҫӳремелли тротуар тӑвасси тӗпре. Хӑтлӑ хула хутлӑхне йӗркелесси проект вӑхӑтлӑ пурнӑҫланни Шупашкарта пурӑнакансене питӗ савӑнтарать. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Анна Центовская, Бахтияр Велиев. 21-мӗш ӗмӗр ҫулсем вара Шупашкар муниципаллӑ округӗнчи Куснар ялӗнче пурӑнакансем 2013-мӗш ҫултанпах тикӗс ҫул туса парасса ыйтаҫҫӗ. 2022-мӗш ҫулхи чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫлемелли ӗҫ малаллах тӑсӑлать. Уҫҫи-хуппи курӑнмасть теҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та вӗсем Чӑваш Ен наци телевиденине шӑнкӑравласа пиртен пулӑшу ыйтрӗҫ. Шупашкар муниципаллӑ округӗнчи Куснар ялӗнче Гвардейски урамӗнче пурӑнакансемшӗн ҫул начарри – пысӑк чӑрмав. Кунта синкерлӗ лару-тӑрура нимӗнле транспорт кӗрсе тухаймасть. Подрядчика суйласа илчӗҫ, но подрядчик тем причинипе хӗлле 11-мӗш декабрьпе только ҫӗрне тултарма пуҫларӗ. Ҫавӑн пирки шӑннӑ ҫӗре тултарнипе ҫулӗ йӑтӑнса ансах пырать. 2022-мӗш ҫулта Куснар ялӗнчи ҫул тӑвассине аукциона тӑратнӑ хыҫҫӑн Егоров усламҫӑ подрядчикпа контракт ҫырнӑ. Шупашкар муниципаллӑ округӗн администрацийӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫе ҫав ҫулхи чӳк уйӑхӗн 15-мӗшӗнче вӗҫлемелле пулнӑ. Питӗ интересно хальхи вӑхӑтра пурӑнатпӑр. Кӳкеҫрен сакӑр-тӑхӑр километр та. Ҫынсем тайгара таҫта пурӑнаҫҫӗ, пӗтӗмпех асфальт та мӗн теҫҫӗ. Эпир пурӑнатпӑр пин тоже место, питӗ хитре вырӑн те питӗ мӗн питӗ лайӑх. А эпир пурӑнатпӑр ҫавӑн пек, что пин пата никам ни скоро кӗреймест, ним те кӗреймест. Эпир машинипе те вот ҫакӑн пек хӗвеллӗ ҫанталӑкра тухса кӗретпӗр пахча хыҫӗнчен. Ӗҫе хӗллехи вӑхӑтра пикеннине пула вӑл ик айккипе те юхса аннӑ, ҫурӑлса пӗтнӗ. Ҫакна пула газ пӑрӑхӗ ҫурӑлса каяс хӑрушлӑх та пур. Ҫитменнине тата ишӗлсе аннӑ ҫӗр шӑнкӑртатса выртакан юханшыва пӳлсе хунӑ. Шанас килет, ҫитес вӑхӑтсенче пирӗн подрядчик ҫак ӗҫсене малалла туса пырасса. Шанас килет, эпир ҫак ӗҫсене чӑнах та туса пӗтеретпӗр. Пирӗн Куснар ялӗнчи Гвардейски урамӗнчи ҫынсем ҫак ҫулпа малалла утса ҫӳреме, машинпа ҫӳреме те пултараҫ тесен те. Ҫула утӑ уйӑхӗн 25-мӗш тӗлне йӗркене кӗртесси пирки юсавра ӗҫлекен пӗрлешӳ сӑмах панӑ. Палӑртнӑ ӗҫе эрнере туса пӗтерӗҫ-ши? Ку иккӗленӳллӗ тесе палӑртать Шупашкар муниципаллӑ округӗн пуҫлӑхӗн пӗрремӗш ҫумӗ Вячеслав Столяров. Ҫурла уйӑхӗнче ку ҫула кӑҫалхи ҫурла уйӑхӗччен пурнӑҫа кӗртме тӗллев лартнӑ вӑл подрядчик умне. Ку тӑрӑхри вӑраха кайнӑ ӗҫе Шупашкар тӑрӑхӗн прокуратури те тимлӗхе тытать. Палӑртнӑ ӗҫе пурнӑҫлаймасан подрядчика штрафсем кӗтеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков. Паян ҫӗршывра санаторипе курорт тытӑмне пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Кун пек вырӑнсем Атӑл тӑрӑхӗнче те сахал мар. Ҫут ҫанталӑкӑн ырлӑхӗпе чунтан киленме май пур. Чӑваш Енри санаторисем ҫӗршыв рейтингӗнчи миҫемӗш вырӑнта-ши? Ку ыйтӑва пирӗн ӗҫтеш Мария Шагарова тишкерчӗ. Рейтинга хатӗрленӗ чухне Краснодар, Ставрополь, Крым, Самара, Мускав, Челябинск, Пушкӑрт тӑрӑхӗсенче, Тутарстан, Алтай, Чӑваш Ен ҫӗрӗсем ҫинче вырнаҫнӑ санаторисене тишкернӗ. Республикӑра вырнаҫнӑ Чӑваш Ен санатори 19-мӗш вырӑнта. Рейтинг тунӑ чухне санаторипе курорт учрежденийӗсенче вырӑнсен шучӗн калӑпӑшне, экологи енчен мӗнле шайра пулнине, транспортпа усӑ куракансемшӗн чӑрмав ҫуккине тата ыттине те шута илнӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова. Кӑҫал республикӑра пӗрремӗш хут «Вӑрмана пушартан сыхла» конкурс пуҫарнӑ. Ӑна йӗркелекенӗ Чӑваш Енри ҫут ҫанталӑк министерстви. Пурӗ конкурсра 216 ӗҫ пӑхса тухнӑ, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртнӑ. Упа, кӑвайт урлӑ сикекен шӑпӑрлансем, шӑна кӑмпи. Конкурса тӑратнӑ ӗҫсенче тем те курма пулать. Республикӑра кӑҫал пӗрремӗш хут «Вӑрмана пушартан сыхла» конкурс иртрӗ. Тӳресем ӗҫсене виҫӗ номинацире пӑхса тухнӑ: чи лайӑх ӳкерчӗк, сӑн ӳкерчӗк тата сӑвӑ. Пурӗ 216 ӗҫ йышӑннӑ. Халӗ 12-шӗ лайӑххисен шутӗнче. Чӑваш Республикин ҫут ҫанталӑк ресурсӗн тата экологи министрӗ Эмир Бедертдинов мала тухнисене ҫӗнтерӳ хучӗпе тата парнесемпе чысларӗ. Ача ҫитӗнӗвӗ чи малтанах ашшӗ-амӑшӗн савӑнӑҫӗ. 5 ҫулхи Саша Николаев ашшӗн профессийӗпе кӑсӑкланать, ҫавӑнпа ҫак конкурсра хутшӑнас тенӗ. Саша хутшӑннӑ номинаци чи лайӑх сӑн ӳкерчӗк номинаци. Унӑн ашшӗ Николаев Николай МЧС сотрудникӗ. Тӑтӑшах вӑл тӗрлӗ тӑрӑхсене, командировкӑсене вӑрман пушарӗ сӳнтерме ҫӳрет. Ну, тӗслӗхрен, Мордва, Чулхула тӑрӑхӗнче. Ҫавӑнпа та Саша мӗн пӗчӗкрен ҫак профессине пӗлет. Конкурса Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ҫавӑн пекех Мускав хулинче, Тверь облаҫӗнче, Луганск Халӑх Республикинче пурӑнакан ачасем те хутшӑннӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсен ӗҫӗсемпе Чӑваш наци библиотекинче паллашма пулать. Вӗсене малашне ҫут ҫанталӑка упрама вӗрентекен ӗҫре усӑ курӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Сергей Емельянов. Хирсенче ытларах та ытларах комбайн курӑнма пуҫларӗ. Чӑваш Енре Улатӑр, Комсомольски, Шӑмӑршӑ, Елчӗк тӑрӑхӗсенче вырма пуҫланнӑ. Хальлӗхе 950 ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене ҫулнӑ. 330 ытла гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Пин тонна ылтӑн пӗрчӗ пӳлмере. Каҫал тӑрӑхӗнчи хуҫалӑхри ӗҫ-хӗлпе Алина Сусметова журналистпа Бахтияр Велиев оператор паллашрӗҫ. Пучахсем тулли, пиҫсе ҫитнӗ. Ҫак комбайнсен ӗҫе кӳлӗнмеллине систерет. Пӗрин хыҫҫӑн тепри хӑватлӑ техника хирелле каять. «Дружба» хуҫалӑхра хӗрӳ тапхӑр. Ремис Мансурович, пирӗн уй-хирте трактор-машина сассисем кӗрлеме пуҫларӗҫ. Эсир Комсомольски тӑрӑхӗнче чи малтан, чи пӗрремӗш вырмана тухакансем пултӑр. Эпир вырмана тухрӑмӑр 16-мӗш июльте. Комбайнсене тӗрӗслеме, тырӑ пахалӑхне анализ сдавать тунӑ хыҫҫӑн пӑхрӑмӑр, влажность выбирать тума пулать, ҫавӑнпа эпир уже паян тухрӑмӑр массово. Пирӗн площадь 750 гектар, унтан 400 гектар тыр-пулӑ, 100 гектар рапс, ку хир, рапс хирӗ, и 70 гектар ҫӗрулми. Юлашки нумай ӳсекен курӑксем. Хуҫалӑхра водитель-комбайнерсем ҫителӗклӗ. Ҫамрӑксем ялтах юлаҫҫӗ. Йӑхран йӑха ҫак ӗҫ куҫса пырать. Чун туртнипе ҫак механизатор ӗҫне суйласа илтӗм. Пирӗн асатте те комбайнер пулнӑ, атте те комбайнером пулса ӗҫленӗ-и, хама та мӗн пӗчӗкренех пӗрле илсе ҫӳресе хӑнӑхтарчӗҫ те и чунта туртрӗ пуль. Ҫак хӗрӳ вӑхӑтра ирех ӗнтӗ ӗҫе тухатпӑр, комбайнсене пӑхса ларатпӑр малтан, вӗртеретпӗр, сӗрсе ларатпӑр. Кайран Ҫанталӑка кура тепӗр чухне ҫӗрлеччен тепӗр ҫӗрӗпе те ӗҫлетпӗр. Александр Алексеевич пекех Алексей Павлов комбайнер та ачаранпах руль умӗнче. Алексей Станиславовичӑн ашшӗ хир карапӗ ҫинче малтан асламӑшӗпе, кайран мӑшӑрӗпе тӑрӑшнӑ. Икӗ ывӑлне те ҫак ҫулпах янӑ. Комбайнерсене иккӗшне те пӗлтӗр юпа уйӑхӗнче ҫӗнӗ техника шанса панӑ. Ытла йывӑрлӑхӗ ҫук. Ну, мӗнле калас, куҫ хӑрать те ал тӑвать. Ну, уйрӑмлӑхӗ пур ӗнтӗ, унчченхи техникӑпа танлаштарсан уйрӑмлӑхӗ нумай. Мӗннисем. Компьютерӗ пур, компьютерӗ кӑтартса пырать, каласа пырать. Мӗн ӗҫлеменне калать, кӑтартать. Тухса ӗнтӗ юсан мӗн тӑван та ӗнтӗ тата малалла ӗҫлен. Компьютерӗпе ӗнтӗ мана килсе вӗрентмен, мӗн туман, хам тӗллӗн, хам, хам кушпа, хам тӗллӗн хам вӗренеп. Кӗрхи тулӑ 40 гектар йышӑнать. Комбайнерсем ку хирте ҫак кунах ӗҫе вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. 100 тонна ытла пухса илнӗ те. Ылтӑн пӗрчӗ кӑҫал пӳлмене сахалтарах кӗнине палӑртаҫҫӗ ӗҫченсем. Кӑҫал ӗҫлеме пуҫларӑмӑр кӑна та точно калаймас. Но пӗлтӗрхипе пӗлтӗр кунне 20 рейс та туни пур. Основном прицеппа ҫӳреп ӗнтӗ. Вот. Кӗрет ӗнтӗ иккӗшне 25 26 тонна вырнаҫать. Пучахсем тулли, анчах типпе юлнӑ пӗрчӗсем нумайрах. Сӑлтавӗ – тулӑ вӑй илнӗ вӑхӑтра ҫумӑр ҫуманни. Каҫал тӑрӑхӗнче ҫак енпех синкерлӗ лару-тӑру йӗрки йышӑннӑ. Шӑрӑх ҫанталӑк тӑнипе, паллах, нумай хуҫалӑх шар курать. Паян куна пӗр Вунӑ ытла хуҫалӑхӑн. Паян лару-тӑру питӗ йывӑр тесе калатӑп, мӗншӗн тесен кунта пӑхсассӑн та ҫак ҫӗре пӑхатпӑр, ҫакӑн питӗ сарлака ҫӗр ҫурӑлнӑ, урожай илмелли, паллах, чакать. Пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн укҫа енне шутлама пока йывӑртарах каламашкӑн суммине, мӗншӗн тесессӗн паян куна эп хамӑн специалистсене поручени патӑм, вӗсем Россельхозцентр специалистсемпе пӗрле тухса тепӗр хут пӗтӗмӗшле виҫеҫҫӗ. Вырма пуҫланчӗ ӗнтӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем каҫалӑк хыҫҫӑн каҫалӑка парӑнтарса пыраҫҫӗ. Комсомольски тӑрӑхӗнче 15 пин ытла гектар ҫинче пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене пухса илмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсен миҫе гектар ҫинчен тухӑҫ пухса илмелле, мӗнле йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ вӗсем кӑҫал? Дружба тата Сюрбеево хуҫалӑхсен ертӳҫи Ремис Мансуров эрнекун тухакан эрне кӑларӑм хӑни пулӗ. Каҫал тӑрӑхӗнче выльӑх-чӗрлӗх валли апат хатӗрлесси те кал-кал пырать. Республикӑра хальлӗхе 245 пин ытла тонна сенаж хатӗрленӗ пулсан, вӗсенчен 14 пинӗ Комсомольски тӑрӑхӗн. Луч хуҫалӑхра кӗске вӑхӑтра выльӑх апачӗ хатӗрлесе пӗтерсе вырмана тухасшӑн. Малтан ҫар ҫынни пулнӑ. Унтан 15 ҫул автобус водителӗнче тӑрӑшнӑ. Халӗ вара комбайнер. Виталий Шорников паян Луч хуҫалӑхра сенаж тунӑ ҫӗрте тӑрӑшать. Ну, эпир ялта ҫуралса ӳснӗ, ҫавӑнпа пирӗн ялта ялти пурнӑҫ пире ҫывӑхрах. Ҫӗр ҫинче ӗҫлеме пире кӑмӑллӑрах. Вӑхӑтпа кӑна, вӑхӑтлӑх ӗҫ кӑна вӑл. Ҫураки те, ҫулла та вӑл. И хӗлле эпир уже пушанатпӑр пӑртак. Ҫавӑнпа пирӗн ҫулла йывӑра чӑтса ирттермелле. Пӗчӗк мӑйӑрӑн тӗшши тутлӑ теҫҫӗ ваттисем. Тимӗрҫкассисем те пӗчӗк вӑйпах пысӑк ӗҫ тӑваҫҫӗ. Хуҫалӑхра 28 ҫын ӗҫлет. 1070 гектар ҫӗр ҫинче выльӑх апачӗ туса илетпӗр, чӗш тырӑсене туса илетпӗр. Пирӗн хуҫалӑхра пурӗ 370 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх. Вӗсен валли сенаж пин тонна хатӗрлетпӗр. Унтан силос 3 пин тонна хатӗрлетпӗр. Ҫулла хӗвеллӗ кунӑн кашни сехечӗпе усӑ курма тӑрӑшнине палӑртаҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Частарах выльӑх апатне туса пӗтермелле те вырмана пуҫӑнмалла. Ҫакна мала кӑлараҫҫӗ вӗсем. Техника паркне ҫӗнетни те ӗҫе хӑвӑртлатать. 34 ҫул руль тытакан Юрий Шеверов ҫӗнӗ тракторпа ӗҫлеме те кӑмӑллӑ пулнине калать. Кивӗ техникӑсем час-час ванаҫҫӗ ӗнтӗ вӗсем, ҫӗмрӗлеҫҫӗ. Ну, кӑсем ӗнтӗ чӑтӑмлӑрах кивӗ техникӑсенчен ҫӑмӑлрах ӗҫлеме вӗсемпе, удобнӑрах. Кабинӑсем те комфортнӑрах ӗнтӗ пӑртак. Тимӗр-тӑмӑр ӗнтӗ ҫӗмрӗлмесӗр пулмасть, техника ҫӗмрӗлмесӗр пулмасть ӗнтӗ вӑл. Запчаҫсем ыйтсан ӗнтӗ сразу илсе параҫҫӗ. Кунта районта пулмасан хулана Шупашкара тухса илеҫҫӗ запчаҫсем, вӑхӑтра тивӗҫтереҫҫӗ запчаҫсемпе. Икӗ тӗш тырӑ, пӗр выльӑх апачӗ пухмалли комбайн, виҫӗ трактор, ака ирттермелли комплекс, икӗ сеялка, дискатор, сирпӗтекен тата тасатакан хатӗрсем, курӑк ҫулмаллисем, пресс-подборщик тата ытти те. Луч хуҫалӑх паркӗ ҫулсерен пуянланать. Пурне те патшалӑх тӗревӗпе усӑ курса илнӗ. Пирӗн район ытти районсемпе танлаштарсассӑн техникӑна ҫӗнес енӗпе пӗрремӗш вырӑн йышӑнать республикипе. Пилӗк ҫулпа каласассӑн, танлаштарсан процентпа илес пулсассӑн ҫак техника мӗн чул ҫӗнетни пирки, паллах, вӑл Кама пулать пӗр 20-25 процентран кая мар. Унтан та пысӑкрах пулма 30 процент пулма пултарать кӑҫал илсессӗн, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та пирӗн ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем питӗ лайӑх усӑ курчӗҫ ку енпе. Сӗлӗ, тулӑ, урпа, вика хутӑш пӗр уйра ӳсет. Выльӑх валли техӗмлӗ апат тӳрех шӑтӑка каять. Анатолий Егоров механизатор ешӗл массӑна пусӑрӑнтарса тӑрать. Атте те, анне те колхозра ӗҫленӗ те, хам та колхозрах ялта пурӑнап тесе шутланӑ та таҫта кайма шутламан. Ачана ӗнтӗ хампа пӗрле мӗн пӗчӗкрен сӗтӗрсе ҫӳренӗ те ҫуллахи вӑхӑтра пулӑшкалать ҫавӑн пек тракторпа ҫӳреме. Хам сӗре уборка вӑхӑтӗнче пит ӗлкӗрсех каяймасть виҫ техникӑпа та. Вот ҫуллахи вӑхӑтра вӗренме кайиччен те пулӑшкалать. Анатолий Витальевичӑн Дмитрий ывӑлӗ ешӗл масса турттаракан уя тӳрех диспа сӳрелесе пырать. Ҫывӑх вӑхӑтра кунта люцерне акса хӑварасшӑн. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Бахтияр Велиев. Тӗп хуламӑр ҫулсерен аталанса пыни, ӑна ҫӗнӗ сӑн кӗни республикӑра пурӑнакансене те, вӑрӑм ҫула тухакансене те савӑнтарать. Кӗҫех республика хӑнисем те ҫакна ытларах туйма пуҫлӗҫ. Шупашкарти аэропортӑн тӗп юсав ӗҫӗсем 2023 ҫул тӗлне вӗҫленесси паллӑ. Шупашкарти аэропорта 2021-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче юсама пуҫланӑ. Ҫӗршыв тӗлӗшпе йышӑннӑ санкцисене пула ӗҫсем тӑсӑлса кайнӑ пулнӑ. Чӑваш Республикин транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Осипов палӑртнӑ тӑрӑх, строительствӑпа монтаж ӗҫӗсем 2003-мӗш ҫул вӗҫӗ тӗлне пӗтмелле. Аэропорта ҫӗнетме килӗшнӗ компани ӗҫ графикӗнчен кӑшт кая юлать пулин те ӗҫ-пуҫ палӑртнӑ вӑхӑтран маларах та вӗҫленме пултарӗ. Аэропортӑн кӑшкарне тӑвас ӗҫсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Унта ӑшӑ кӗртессипе, шывпа тивӗҫтерессипе ӗҫсем пыраҫҫӗ. Тулашри ӗҫсене те туса пӗтернӗ. Пушар тухсан шыв сапакан пӑрӑхсене те вырнаҫтарнӑ. Электричество кӗртес ӗҫпе малалла тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова. Чечекленет, илемленет юратнӑ Чӑваш Ен. Пирӗн тӗп хуламӑр Раҫҫей шайӗнче иртекен 2024-мӗш ҫулхи культурӑллӑ тӗп хула халӑх сасӑлавӗнче хутшӑнать. Шӑпах ҫак ята Шупашкар хули ҫӗнсе илме пултарӗ. Ҫулсерен иртекен культурӑллӑ тӗп хула ята ҫӗнсе илес тесе кӑҫал Раҫҫейри 19 хула заявка тӑратнӑ. Тӗрлӗ тӗрӗслев витӗр тухса вӗсенчен саккӑрӑшӗ финала лексе сасӑлава хутшӑнма тивӗҫнӗ. Грозный, Калининград, Чулхула, Новосибирск, Самара, Томск, Чита тата Шупашкар хулисем. Асӑннӑ тупӑшу интернет уҫлӑхӗнче «Аргументы и факты» сайтра пырать. Хальлӗхе пирӗн тӗп хуламӑр 13 пин ытла сасӑ пуҫтарнӑ, пӗрремӗш вырӑнта. Пӗтӗмлетӳ кӗркунне пулӗ. Авӑн уйӑхӗнче суйлав комитечӗ ҫӗнтерӳҫӗне палӑртӗ. Пӗрремӗш хут ку сасӑлава 2014-мӗш ҫулта пуҫарса янӑ. Ун чухне Хусан хули мала тухнӑ. Аса илтеретпӗр, иртнӗ ҫул ҫак конкурсра Екатеринбург хули ҫӗнтернӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Сидорова. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Регина Кубайкина сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.